In May 1951, the NNC launched a plebiscite in Nagaland, which resulted in 99% of all Nagas endorsing complete support for an independent Nagaland. Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi laga background sound aji olop disturb thakibo. Kila mane bishi gorom howa para etu fan etu cholai kena ase. Aru moi ja kali laga ekta question kura toh, Jawaharlal Nehru aru U Nu taijon ketia Nagaland Kohima etu punchise? Howa toh hoile toh 1953 te taijon punchise. Kunba manu right answer di kena ase. Etu para apni khan ke etu bishi thanks ase, eneka koi ase. Aru moikhan ajikali etu national workers khan laga naam moi etu koi kena thakise. Moi etu continue aru bi jabo. Request kura laga etu bishi thaki ase. Hoile bi moikhan etia plebiscite day etu celebrate kura para moi etu laga olop duita video etu banabole moi etu ahi jaise. Hoile bi moikhan etu piche laga khan sai kene etu kon laga national workers, bosti hobi, region hobi, etu ekta select kuri kena aru bi kobo. Moi etia kobole mon thaka etu hoile toh ekdum shocking laga ekta ase. Moi ja kali toh hoile toh khali duita laga jaga te plebiscite loa laga etu he moi paise. Hoile bi ja kali moikhan sai kena aha time te tinta jaga te Naga plebiscite day etu celebrate kuri kena thaka laga pai kena ase. Ekdum asurit lagise. Aru tai khan bi etu 74 etu Naga plebiscite day hoi kena mani na thaka ekdum asurit lagise. Moi laga bhabana, moi laga hisab te, if I am not mistaken, tai khan ja etu bar he first time etu Naga plebiscite day etu celebrate kuri ase naki, moi etu bhabi ase. Ekta group toh hoile toh 1951 aru till date tai khan celebrate kuri kena ahi ase. Aru tai khan laga speech, alag alag factional leaders khan laga speech huni kena aha time te sob manu bi NAC laga naam mate aru A.J. Phizo laga naam mate. A.J. Phizo is a great leader. Tai nimite Naga manu eneka plebiscite lobo parise, eneka sob koi. Manu laga age te uthia time te toh NAC aru etu A.J. Phizo laga mati kena ahe. Hoile bi moikhan ketia sabo, apni khan A.J. Phizo laga stand te thaki ase na nai? Ebar etu bi sabi na. Tai laga naam mate, hoile bi tai laga stand te nathakise hoile, apuni etu koa laga, etu tu kam nathaka laga he hobo. Moi etu bhabi ase. Naga leaders khan, Naga factional leaders khan, apuni khan moi ke bia pabo pare. Hoile bi nijor ke ekbar bhabi sabi na. Ki Naga plebiscite day etu celebrate kuribo parise? Moi ekdum asurit lagise. Naga plebiscite day etu hoile toh misa mishi laga nahoi. Moikhan ja kali Kohima MPCC conference, convention hall te bi ebar apuni khan check kuri sabi na. Ekta nijor Kikruma laga bosti manu, ekta bura manu, tai ahi kene ki kotha koise? Tai nijor etu town impress kura laga, tai participate kuri kene jai kene ahi kene koise. Tai laga thumb ite pin para mari kene khun ulai kene marise koise. Aru Naga manu plebiscite loa toh hoile, kon manu etu laga violate kuribo, etu khan bhal nakuribo, ekta curse nishina ekta enaka loise koise. Tai nijor participate kuri kene tai ahi kene koa toh apuni khan sob manu hunibo parise. Apuni khan etu hunia time te ki bhabi thakise? Aru factional leaders khan bi sob bi Isor laga naam mati kene ahe. Isor, Isor, Isor nahole naparibo, ki ki koi kena ahi thake. Hoi, sob manu bi Isor ke lage. Hoile bi apuni laga mon te, apuni laga kam toh Kinaka ye jai ase? Etu ebar nijor ke bhabi sabi na. Hosa tu kobole mon nai. Hosa tu jani ase. Hoilebi hosa logote aru bi ahibole mon nai. Apuni khan laga mon tu enaka hi thaki ase. Ebar thik bhabi sabi. Naga plebiscite te tu 1951, 16 May te loise. Kon laga party loise? Moi laga videos khan bishi manu bi moi ke mock kuri kene, moi ke insult kuri kene thaka etu bi paise. Hoile bi eku nahoi. Apuni khan ki ki likhi thakile bi hosa tu hosa ase. Biya bhal thakile bi hosa tu hosa ase. Ekjon ekla khara kuri thakile bi hosa tu hosa ase, etu kobo lagibo. Naga leaders khan, Naga civil societies leaders khan, Naga political, state political leaders khan, ebar thik bhabi sabi na. Naga plebiscite te etu tu misa misi laga nohoi. Ekta khun para kati kene etu maria laga ase. Kali moikhan etu evidence proof paise. Khun para etu maria toh apni khan ki bhabi ase? Etu misa misi laga nohoi. Etu para etu hosa para etu 1951 laga plebiscite takhan kina loise? Ki bhabi kene takhan loise? Etu te khara nakuri kene etu plebiscite te etu mani toh hoile ekdum galti ase. Ekdum dangor galti ase. Moi etu kobo. Etu para Naga leaders khan, civil societies hobi, state Naga political leaders khan hobi, religious church leaders khan hobi, apni khan ebar etu thik bhabi sabi na. Etu tu honor thaki ase. Etu tu baba ase. Baba logote permission naloi kene, honor logote permission naloi kene, apni khan etu kinaka celebrate kuribo parise? Moi ekdum asurit lagise. Naga plebiscite te aru etu Naga Independence Day, etu khan toh khali ekjon he, ekta group he etu celebrate kuribo paribo. Sob manu bi, sob party bi, NNC, Naga National Council, etu sob koi. Hoilebi takhan tate shuru kurise, aru AZPHO leadership ekdum bhal thakise, ekdum bhal howa nimite moikhan eneka kurise, sob pai, sob koi, hoilebi tate khara nakure. Apni khan ekbar thik bhabi sabi na, apni khan bacha nohoi, ekdum high qualified educated manu ase. Manu khan sai kena hansi thaki ase, etia Naga manu khan. Naga public khan apni khan ke sai kena ekdum sorom bi lagi kena thaki ase. Ki hoise? Ulta pulti, bishi manu bi etu ulta pulti laga kam kuri kena thaka bishi dikhibo parise. Hosa laga truth tu moikhan etu hosa he kobo lagibo toh. Ekbar etu thik bhabi sabi na. Ekla thakile bi, hosa te khara kuri thakile bi, etu he hosa ase kobo lagibo. Naga manu la rights tu kote ase? Moikhan etu he hosa kobo lagibo toh. Naga manu laga documents kote ase? Moikhan etu he hosa ase kobo lagibo toh. Aru Naga manu laga kagos khan, kon laga naam para etu UNPO, UNO, etu khan te pathaise aru thakise, etu he hosa kobo lagibo. Aru etu Naga manu bishi manu sabi, UNPO tate jaile NSC, NNC etu laga naam cholai. Nagaland te ahise hoile NSCN eneka cholai kena thaka etu bi hunise. Bahar te jale alag, state te thakile alag. Etu tu ekta misa laga moikhan etu bi dhoribo parise. Naga manu leaders khan ki bhabi kena ase? Bahar te jaise hoile Naga National Council laga naam loi, tate he talk kuri kena jai. Aru yate ahise hoile etu nahoi koi. Ekbar thik bhabi sabi toh, Naga intellectuals khan. Moi etu khan bhabi kena, moi etu khan dikhi kena ekdum asurit lagi thakise. Etu para Naga public leaders khan, moi aji koa laga apni khan etu ekbar thik thoroughly ekbar huni sabi. Moi hosa ase na misa koi ase, apni khan etu janibo paribo. Bishi manu bi ami ke NSC, NSC etu support kore koi. Moi tu kote hosa thaki ase, tate moi khara kore. Moi tate he stand thaki kene moi ja laga ekta he ase. Etu nimite he apni khan tate bi ekbar bhabi lobi hoi kene moi etu koi ase. Kote group te thakile bi hosa para nation nimite kam kuri ase. Moi takhan laga stand te thaki ase, takhan laga support thaki ase. Hoile bi ki ki laga group te thakile bi mon na di kene aro takhan misa misi khali poisa laga etu khan kam kuri thakise hoile ki ki laga group thakile bi moi etu khan tu support na kore. Etu para viewers khan, apni khan etu comments likhe time te ekbar thik bhabi kene ekbar likhile bishi bhal hobo. Naga leaders khan bishi manu bi Naga history najane. Back to Naga history, ekbar history sabi na. Ki ki laga decision final kuribo hoile bi, ki ki laga case etu ulale bi, moikhan history khan sai. History khan huni huni kene etu khan tate judge kuri kene jitiye nishina. Back to the history. Naga history ebar sabi na. Ki Naga suru kurise, ki Naga kuri kena ahise, ki nimite Naga manu eneka bhangise. Bishi manu bi najane. Bishi manu bi Shillong Accord, Shillong Accord bishi koi. Shillong Accord is not a betrayal agreement. Shillong Accord is a savior agreement of Naga. Ebar thik bhabi sabi, ebar thik etu puri sabi, history sabi. Khali etu laga sign kurise, etu laga to najanibo. Hoile bi 1964 to 1975 laga history kinaka thakise, tate purise hoile, apuni khan Naga manu ke betray kurise na Naga manu ke save kurise, tate janibo paribo. Bishi manu bi etu 16 point agreement etu nakoi. Etu tu Naga manu bika laga etu nakoi. Hoile ebar thik sabi, Naga manu 16 point agreement etu ki kuri dise. Apuni khan etu sob jani ase. Ki nimite apuni khan hodai etu hosa tu deny kuri kena thaki ase? Moi ekdum asurit lagise, Naga leaders khan aru Naga publics manu khan. Kote hosa ase, moikhan etu nurture kuribi na, tate pani halibi na, hali kena etu ke uthai kena dangor kuri dibi na. Etu murise hoile sob muri jabo. Naga manu sob etu surrender hoi jabo. Etia India manu, NNC, Naga National Council, etu laga rights thaka pra, etia tak bi moikhan ke eku kuri napari na thaki ase. Hoile bi judi etu Naga National Council etu surrender hoise hoile, automatically takhan jai kena moikhan ke sob capture kuri lobo. Etu thik bhabi sabi. Faction alag alag thaki ase. Khali etu NNC etu thaka nimite. Etu khara kuri kena etia bi olop manu hoile bi thakia para eku kuribole napari kena thaki ase. Age te koi nishina, judi etu nathakise hoile, takhan Naga manu ke toh aro faction alag alag thaka khan bi sob khotom kuri dibo. Ebar deeply etu bhabi sabi. Etu para Meitei government ekdum mon di kena kinaka Naga National Council etu khotom kuri dibo. Etu kam kuri ase. Naga manu etu bujibi. Kinaka etu khan ke disturb dibo. Faction alag alag, group alag alag bangai dine etu kuri ase. Hoile bi Isor tu moikhan ke loi kena birai ase. Ketia bi moikhan laga rights etu khotom kuribole naparibo. Moi aji toh yate para he charibo. Moikhan last te ekta question kuri kena jai thaka nishina. Ketia etu Naga Club etu shuru kurise aro kon lead kuri kena thakise? Moi aji etu question kuribole mon ase. Etu para viewers khan, apuni khan etu likhi dile bishi bhal hobo hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Aji laga message etu tu bishi manu bi moi ke biya pabo pare. Hoile bi Naga manu ebar thik bhabi sabi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Thank you all. God bless Nagaland. In May 1951, the NNC launched a plebiscite in Nagaland, which resulted in 99% of all Nagas endorsing complete support for an independent Nagaland.